Teate, kui raske oli valida? Põhimõtteliselt oleksin ma rõõmuga olnud jurist. Teate isegi miks? Teisest küljest mulle jälle meeldib bioloogia. Aga siis ei maksa unistadagi. Saate isegi aru millest. Ja ma ei viitsi ainult raha pärast rabeleda. Peab olema veel midagi. Midagi, mis on päris. Ma võiksin olla luuletaja. Või teadur näiteks. Või keeled. Ma ei teadnudki, mida teha. Ma olin 18 ja siis korraga. Ja siis korraga sai kõik selgeks. Oma haridusega võin ma teha tõepoolest kõike, mida soovin. Ma võin täna töötada pangas ja olla samaaegselt lingvist. Homme võin olla bioloog. Ma võin viia sinu väikese alustava ettevõtte maailmakaardile, nagu meie Skype'i, TransferWise'i või Kybernetika. Ja need kõik ei ole muinasjutud. Need ongi päris. Tartu Ülikoolis ei õpita mitte ainult koodi kirjutama, vaid sellest ka aru saama. Õppejõud ja tudengid on rahvusvahelise haardega, Aasiast Ameerikani. Ja minu haridusega saad teha kõike just siis, kui soovid. Kui oled tasemel IT-spetsialist, naine või mees, siis otsivad sinu abi riik, arstid ja pangad. Tartust võid sa minna tööle otse Google'isse, Microsofti või Facebooki. Aga siiski, mitte kõik lennud Tartu lennujaamast ei ole väljuvad. IT-tööd saad sa teha kuningliku palga eest ka Eestis. Sest meie ettevõtted on maailmas tipus ja sind on vaja. Ühesõnaga, eduka IT-ettevõtjana teed oma riiki rikkamaks ja oled nagu rokitäht. Ja vahel surub presidentki kätte.